Ja sam tedy był w sekretariacie Domowiny z członom jako nestronjan, jen dalszy nestronjan by tam podla, to by Jan Bulank, dyrigent, hewak su te tamne członoje še boli nidzie od strony odwisne. Ja sam jestem też nodziło jako kulturny referent, albo odradnik za kulturu na Domowinie od 88, a sam tu Cywicku bezpośrednio dożywił. Też to, gdyż je zu sekretariat Roča stupił potem w novembru, a gdyż je so założyło serbskie kulowate blido. Serbskie kulowate blido by tym pendant, tym centralnym kulowatym blidzie w Berlinie, gdyż je so polityczny dyskurs wird, jaki przedstawimy sobie przychoda. Ten serbskie blido je wiedzą też, tak rece na kogo je pisało, što chcemy do przychoda z tej Domowiny, što chcemy do przychoda ze serbskim ludom, što je nam ważne, što nic. To rika w tym przechodnym czasu, byście tak rec, ta Domowina byś naczelno knieństwa nie mieliśmy, also zerskowe przedstawstwo jako tajke, a przede wszystkim ten sekretariat nie są jacy skutkowali, ale skutkował ja te serbskie kulwate blido. Bo tuto kulwate blido są se nasi serbscy zastupere odposłali na centralne kulwate blido do Berlina, to by Jan Malink. Ja sam se odposłał na te režanskie kulwate blido, tedy hišćen w okres, te kraje su se požiše pa nakle znova zabožili, tedy by to w okres Drežďan. A to samstnie je płaciło za Delnú Łužicu, za Kočebus, tam je był Werner Sroka przy kulwatem blidzie. To rika, myśmy przy centralnych a regionalnych kulturnych blidach serbskie zajmy zastupowali w nadawku tak mianowano serbskiego kulwato blida. Ten cały proces, który się tam dalej bieżał, przewodzić asi te brašeno stać, to jest za nas najważniejsze, a jene w Ukrainie byście my trzeba nowy serbski zakon. Jen dalej pisany tun od 48 je czasowe przekładany był, je jeszcze płacił, a myśmy dziwali na naciskach za nowy serbski zakon.